Syarhus Sunnah oleh Ismail bin Yahya Al-Muzani. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Semoga Allah menjaga kami dan kalian dengan memberikan ketakwaan dan taufik kepada kita untuk berjalan di atas petunjuk. Adapun kemudian daripada itu, sesungguhnya anda, semoga Allah memperbaiki keadaan anda, meminta kepada saya untuk menjelaskan As-Sunnah dengan penjelasan yang membuatkan jiwa dapat bersabar dalam berpegang teguh kepadanya, dan dengan penjelasan itu dapat menolak ucapan-ucapan yang mengandungi syubhat dan penyimpangan ahli bid'ah lagi sesat. Saya akan jelaskan manhaj yang jelas serta terang benerang semampu saya dalam rangka memberi nasihat untuk diri saya maupun anda. Saya mulakan dengan memuji Allah yang memiliki petunjuk dan pengukuhan. Segala puji bagi Allah, zat yang paling berhak untuk diingat, yang paling utama untuk disyukuri. Kepadanya lah aku memuji, yang maha tunggal, tempat bergantung, yang tidak memiliki isteri maupun anak, yang maha mulia dan sangat jauh dari yang seumpama. Tidak ada yang serupa baginya maupun sebanding, yang maha mendengar, yang maha melihat, yang maha berilmu, yang maha mengetahui secara mendalam, yang maha mencegah dan yang maha tinggi. Allah tinggi di atas arasnya dalam kemuliaan dengan zatnya. Dia dekat dengan makhluknya. Dia dekat kepada makhluknya dengan ilmunya. Ilmunya meliputi segala perkara. Dan dia menciptakan makhluk dalam penciptaannya sesuai dengan yang telah ditakdirkannya sebelumnya. Dan dia yang maha pemurah lagi maha pengampun. Dia mengetahui pandangan-pandangan mata yang berkhianat dan segala yang disembunyikan di dada. Makhluk ialah pelaku perbuatan sesuai dengan ilmunya, dan makhluk melaksanakan apa yang telah diciptakan olehnya berupa kebaikan atau keburukan. Mereka tidak memiliki kekuasaan untuk mendapat manfaat dalam membuat ketaatan. Juga tidak mampu untuk menolak hal-hal yang dapat memalingkan mereka dari kemaksiatan. Allah menciptakan makhluk dengan kehendaknya, bukan kerana keperluan. Dia menciptakan malaikat seluruhnya untuk taat kepadanya dan menjadikan tabiat beribadah kepadanya. Di antara malaikat ada yang dengan kemampuannya memikul arash, sebahagian lagi bertasbih di sekitar arash, yang lain mensucikannya dengan cara memujinya. Allah memilih di antara mereka sebagai utusan kepada Rasulnya. Sebahagian mengatur sesuai perintahnya. Kemudian dia menciptakan Adam dengan tangannya dan diberikan tempat tinggal untuknya di syurga. Sebelum itu Allah ciptakan dia untuk di bumi dan dilarang dari suatu pokok. Telah tersanalah ketentuannya untuk Adam bahawa dia pasti akan memakannya. Kemudian Allah mengujinya dengan larangan. Allah jadikan musuh menguasai hingga menyimpangkannya. Dan Allah jadikan perbuatan memakan pokok itu ialah penyebab ke bumi. Tidak ada jalan lain bagi Adam untuk tidak memakannya. Kemudian dia menciptakan penghuni syurga dari keturunan Adam. Orang-orang tersebut ialah para pelaku amalan-amalan mereka sesuai kehendaknya. Mereka melaksanakan sesuai dengan kekuasaan dan kehendaknya. Dan Allah menciptakan penduduk neraka dari keturunan Adam. Allah ciptakan untuk mereka mata yang tidak digunakan untuk melihat, telinga yang tidak digunakan untuk mendengar, dan hati yang tidak digunakan untuk memahami. Mereka dengan hal itu terhalang dari petunjuk mengamalkan perbuatan-perbuatan penduduk neraka sesuai dengan takdir mereka yang mendahului perbuatan tersebut. Iman ialah ucapan dan perbuatan bersamaan dengan keyakinan dalam hati. Iman ialah ucapan lisan dan perbuatan anggota tubuh. Kedua-duanya adalah dua sisi yang melekat, tidak terpisah.
Tidak ada iman kecuali dengan amal, dan tidak ada amal kecuali dengan iman. Kaum mukmin bertahap-tahap dalam keimanannya. Amal soleh meningkatkan keimanan. Tidaklah mengeluarkan dari keimanan semata-mata mengerjakan perbuatan dosa. Seorang mukmin dikafirkan dengan melakukan perbuatan dosa besar atau kemaksiatan. Kami tidak memastikan syurga bagi orang yang berbuat baik di antara mereka, kecuali yang telah ditetapkan kepastiannya oleh Nabi SAW. Kita juga tidak mempersaksikan kepastian neraka bagi orang yang membuat keburukan di antara kaum muslimin. Al-Quran ialah kalamullah dan dari sisinya, bukan makhluk, sehingga tidak akan binasa. Kalimah-kalimah Allah, kekuasaannya dan sifat-sifatnya adalah sempurna, bukan makhluk. Selalu ada dan azali. Tidaklah merupakan hal-hal baharu yang dapat lenyap. Tuhan kita tidak mengandungi kekurangan hingga perlukan penambahan. Maha suci, maha mulia sifatnya dari keserupaan dengan sifat-sifat makhluk. Kecerdasan fikiran makhluk tidak mampu mensifatkannya. Dia dekat untuk mengabulkan permintaan, jauh dengan kemuliaan sehingga tidak dapat dijangkau oleh kuasa buruk terhadapnya. Dia tinggi di atas arasnya, terpisah dari makhluknya. Dia ada, bukan tiada atau hilang. Dan makhluk akan mati dengan ajal yang telah ditentukan untuk mereka, ketika telah habis rezekinya dan terputus langkah hidupnya. Kemudian, setelah himpitan dikubur, mereka akan ditanya. Setelah hancur binasa, mereka akan dibangkitkan. Pada hari kiamat, mereka dikumpulkan menuju Tuhan mereka. Di masa tayangan amal, mereka dihisab. Dengan dihadirkannya timbangan-timbangan dan ditebarkannya helaian-helaian catatan amal. Allah menghitung, sedangkan mereka telah melupakannya. Hal tersebut terjadi pada hari yang kadarnya di dunia ialah 50,000 tahun. Kalau seandainya bukan Allah sebagai hakimnya, akan tetapi Allah yang menetapkan hukum di antara mereka secara adil. Sehingga lama waktunya bagi orang yang beriman ialah sekadar masa istirahat siang di dunia. Dan Allah yang paling cepat perhitungannya. Sebagaimana dia memulakan mereka, ada yang sengsara atau bahagia. Pada hari itu mereka dikembalikan. Sebahagian masuk syurga, sebahagian lagi masuk neraka. Dan penduduk syurga pada hari itu bersenang lenang di syurga dengan pelbagai kelazatan mereka nikmati. Dan dengan kemuliaan yang tertinggi mereka dimuliakan. Mereka pada hari itu memandang kepada Tuhan mereka. Tidak bimbang dan ragu dalam memandangnya. Wajah-wajah mereka cerah dengan kemuliaan darinya. Mata mereka memandang kepadanya dengan keutamaan yang diberikannya. Mereka berada dalam kenikmatan yang terus-menerus kekal. Dan mereka tidak berasa lelah di dalamnya. Dan mereka sekali-kali tidak akan dikeluarkan darinya. Makanan dan naungan untuk mereka selalu ada. Itulah balasan bagi orang yang bertakwa. Dan balasan orang-orang kafir ialah neraka. Sedangkan orang yang menentang terhalang dari Tuhan mereka. Mereka dibakar dalam api. Sesungguhnya amat buruklah apa yang mereka sediakan untuk diri mereka, iaitu kemurkaan Allah kepada mereka dan mereka akan kekal dalam sesaan. Mereka tidak dibinasakan sehingga mati dan tidak pula diringankan untuk mereka azab. Demikianlah kami beri balasan setiap orang yang sangat kafir. Kecuali bagi yang Allah kehendaki dari kalangan orang yang mentauhidkan Allah. Allah akan keluarkan mereka dari neraka. Dan bersikap taat kepada pemerintah dalam hal-hal yang diridai Allah dan meninggalkan pada hal-hal yang dimurkai Allah. Meninggalkan sikap keluar ketika pemerintah bersikap sewenang-wenangnya dan tidak adil. Bertaubat kepada Allah agar pemerintah bersikap kasih sayang terhadap rakyatnya. Menahan diri dari mengkafirkan ahlul qiblah dan berlepas diri dari mereka terhadap
apa yang diadakan, sepanjang mereka tidak melakukan bid'ah yang sesat. Barang siapa yang melakukan bid'ah yang sesat, maka keluarlah dari ahlu qiblah dan agama Islam. Kita mendekatkan diri kepada Allah dengan berlepas diri dari bid'ah. Diboykot, dihina dan dijauhi penyakitnya yang lebih menular dibandingkan penyakit kurap. Dan dikatakan tentang keutamaan Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar ialah manusia terbaik dan terpilih setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di turutan kedua ialah Al-Faruq Umar bin Al-Khattab. Keduanya ialah orang yang dekat dengan Rasulullah, yang bersebelahan kuburnya dan teman duduk di syurga. Kemudian yang ketiga ialah Zunnurain, Uthman bin Affan. Kemudian ialah pemilik kemuliaan dan ketakwaan, Ali bin Abi Talib. Semoga Allah meredai mereka semua. Kemudian 10 orang yang dipastikan oleh Rasulullah SAW masuk syurga. Kita memurnikan kecintaan kepada setiap di antara mereka dengan kadar kecintaan yang ditetapkan Rasulullah SAW sesuai dengan keutamaan mereka. Demikian juga sikap kita kepada seluruh sahabat baginda SAW setelahnya. Semoga Allah meridai mereka semuanya. Disebutkan keutamaan mereka para sahabat Nabi SAW, kebaikan-kebaikan perbuatan mereka. Menahan diri daripada membicarakan perselisihan antara mereka. Mereka ialah penghuni bumi terbaik setelah para Nabi. Allah jadikan Nabi mereka redha kepada mereka. Allah ciptakan mereka sebagai penolong untuk agamanya. Mereka ialah para pemimpin agama dan pemimpin kaum muslimin. Semoga rahmat Allah untuk mereka seluruhnya. Dan kita tidaklah meninggalkan menghadiri salat Jumaat. Tetap melakukan salat bersama pemimpin dari umat ini yang baik maupun fajir, selama mana pemimpin tersebut bersih dari bid'ah. Jika dia melakukan bid'ah yang sesat, maka tidak boleh salat di belakangnya. Dan jihad dilakukan bersama pemimpin yang adil atau tidak adil. Demikian juga haji. Mengqasarkan salat semasa musafir dan bolehnya memilih antara berpuasa atau berbuka dalam keadaan musafir. Jika mahu, boleh berpuasa atau boleh juga berbuka. Inilah ucapan-ucapan dan perbuatan-perbuatan yang telah disepakati sejak dahulu di masa para awal pemimpin yang berada di atas petunjuk Allah. Orang-orang setelahnya mengikuti sebagai teladan dan meredainya. Mereka meninggalkan sikap membarakkan diri terhadap apa yang tidak dikerjakan sahabat Nabi SAW sehingga mereka dikukuhkan dan diberi taufik dengan pertolongan Allah. Mereka tidaklah membenci sikap ittiba', tidaklah mengurangi dan tidak menambah. Kepada Allah lah kami percaya dan hanya kepadanya lah kami bertawakal dan kepadanya lah kami berharap dalam mengikuti jejak mereka. Maka ini ialah penjelasan terhadap as-sunnah yang aku pilih dalam menyingkap makna dan menjelaskannya. Sesiapa yang Allah beri taufik kepada untuk menegakkan apa yang telah dijelaskan, dengan pertolongannya untuk menegakkan kewajipan-kewajipan dan berhati-hati dari najis, menyempurnakan taharah, dalam ketaatan menunaikan salat sesuai dengan kemampuan, menunaikan zakat bagi yang wajib, berhaji bagi yang mampu, puasa Ramadan bagi orang yang sihat, dan 5 salat yang ditegakkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain salat fardu, iaitu salat witir pada setiap malam, 2 rakaat fajar, salat Aidil Fitri dan Aidil Adha, salat gerhana matahari dan bulan jika terjadi, salat istisqa ketika diperlukan, dan meninggalkan hal-hal yang diharamkan, menjaga dari perbuatan mengadu domba, dusta, ribah, bersikap sewenang-wenangnya, berkata atas nama Allah tanpa ilmu. Semua ini adalah dosa besar yang diharamkan. Sesiapa yang mengembala di sekeliling padang rumput yang dijaga, hampir-hampir akan menceroboh padang rumput yang dijaga itu. Sesiapa yang dimudahkan dengan hal ini,
maka dia berada di atas petunjuk dalam beragama dan diharapkan mendapat rahmat Allah. Semoga Allah memberi taufik kepada kita menuju jalannya yang lurus dengan kurnianya yang melimpah ruah sejak dahulu dan dengan kemuliaannya yang tinggi. Semoga keselamatan, rahmat dan keberkatan dari Allah tercurah untuk kalian. Salam kami untuk orang yang membaca risalah ini. Keselamatan dari Allah tidaklah mengenai orang-orang yang sesat. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Telah selesai risalah ini dengan pujian kepada Allah dan dengan kurnianya. Semoga selawatnya untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, para sahabatnya dan para isterinya yang suci. Dan semoga keselamatan untuk mereka semua dengan keselamatan yang sangat banyak.